amba na nya na Mafadza Rabelani. Tani mbudza ndi nga mbudza maipfi afhio musidzana waṋu? Ndi mufuna nga maanḓa. U funa u dzulela u zwi ḓivha hezwo uri ndi mufuna nga maanḓa nahone ro mu lindela fhano. A thi ri? Okay, a ni nga ḓo ita zwo mu ninga nga mavili? No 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 no, a zwi itiwi kha mufumakadzi hezwo. Ni khou ralo? Zwale khoyu u khou ḓo ḓa muḓini ṋamusi. Vha mufuna musi? Ndi mufuna nga maanḓa. Khaladzi na khaladzi ni ri mini nga ḓuvha ḽa ṋamusi? Na ri khou pfa ro takala nga maanḓa. U khou ṱuwa sina na khadi ya SASSA. A thi ri a. U vuwani? Zwavhuḓi ndi nga sa vhoni. Zwino ḓa ni nga muvhudza mafhungo afhio vho ṅwana washu, ho muthu waṋu? Oh, nṋe ndi nga to muvhudza uri ha a ri vho Mudzimu ngori o wana musidzana a no nga sa nṋe. Thi ri a ni nga museli? Hai. A ni nga ḓo mu gonyela magulu? Hai. A thi ri? Usikale wa vha vho mme thi ri. Mudzimu a mutonde ne. Zonaka, zonaka, zonaka. What is it that you done to me, oh? Eh, jalo ngacabanga. Ndipupa, ndipupa ngawe. Oh yeah, yeah, yeah. Tshila vhone randalamo ne mulalo mulaya vhuṱolo ri ri kha vha vhe vhukati hashu. Nṋe ri khou ṋekedza holani hoyu mutshimbidza mushumo wa ngomu sedza zwavhuḓi ndi ṱhase heiḽani ri khou vha ṋekedza hoyu ṅwana Wa Ramagoma vha Mafadza mbilu dzashu dzo vulea. Amba ndo imela u ṱanganedza makoti washu wa ṱhase sa makhadzi muṱuku wange ha Mafadza. Ndi ri ṱhase ndi a i ṱanganedza nga dzina ḽa Yesu. Ari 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 ari. Kha ndi vha ḓivhadza uri na muthu o rabela vhukati hashu hafha. Ane dzina ḽawe ḽa pfi Rabelani na ngoho rabela vhukuma. At first I wanted us to get married, but now I want us to stay married. Saying I do means saying I will. I will support you, I will respect you, I will be there. My eyes will seize you, only you. Hetshi tshikhuwa tshi khou takadza luṅwe kha vha no khou pfa tshikhuwa tshi tshi sa khou ḓolokiwa kha tshi ye phanḓa tshikhuwa. I will laugh with you, not at you. I will always love you until death do us apart. Oh, oh my God. Mifhululu vhakegulu. Ḓanu mukhurumulula zwo tendelwa zwi khou tendelwa nga nṋe. Nga nḓila ine ni sa ḓo sokou vha no ita muano kha muthu ane a tshi ḓo wisa muano na vha no ḓivhofha ne na ḓivhofha nga ini na ḓo wana ngoho no ṱangana na badi uri a si ene mavhana. Nṋe Khoḓani Ramagoma ṋamusi nga dzi 27 dza April 2018 phanḓa ha Mudzimu, phanḓa ha vhafunzi, phanḓa ha vhabebi vhashu, ndi ri ndi khou dzhia ene Rabelani Elvis Mafadza uri a yo vha munna wanga nga murahu musi vhafunzi vho ri fhaṱutshedza. Ndi ḓo muṱhonifha, ndi ḓo takala naye kha zwifhinga zwa madakalo, nda dovha nda mukhuthadza kha zwifhinga zwa zwi si zwavhuḓi. Tshine nda nga to mbudza tshone ndi yo tshori nṋe ndi khou vha fene yawe yo thoma kha vhutshilo hashu no vhu swika Mudzimu a tshi ḓo ri fhambanya, mara nṱha ha zwoṱhe ndi a mufuna. Mifhululu vhakegulu. Ni khou to ambadzana zwavhuḓi, ni khou smaila no sedzana. Khezwo khezwo no nakela Rabelani. Khoḓani tshifhinga tshawe tsho ambadza muthu wawe ringi. Mifhululu vhakegulu. Zwi khou itea hanefha Photshiviḽa matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi. Hetsho tshi ḓo nakesa. Ho sala mimithethe i sa swiki 5 uri ni vhe munna. Ayayaya. Ramanda oṱhe ri a vha losha, ri a vha khoḓa, ri a vha livhuwa ngauri vha a fulufhedzea. Muya mukhethwa hanoni maṱavhelo a ḓuvha ḽa ṋamusi. Mudzimu wanga ndo ima hafha sa muḓinḓa tshiimoni tsha Kristo. U ṱanganya havha vhavhili u yo vha munna na mufumakadzi. Ndi khou ḓivhadza lwa mulayo, ndi khou ḓivhadza lwa tshiofisi dzinani ḽa Kristo sa muḓinḓa wa Mudzimu uri Rabelani Mafadza na Khoḓani Ramagoma u bva zwino u ya phanḓa ndi munna na mufumakadzi. Ndi ri Rabelani Mafadza na Khoḓani Ramagoma ndi munna na mufumakadzi. Praise the Lord. Praise. Hallelujah. 1, 2, 3. Kaikijani. Kaikijani. Video kainaki. Rabelani. Ri rabela Mudzimu Khotsi na Murwa na Muya Mukhethwa lwa vhuraru ḓa no fhedzisa nga lwa vhuraru. Ṱaḓulu ri amba nga Trinity. Khezwo, khezwo. A ri khou amba zwa fhasi a tshiṱaka riṋe noni nga madekwana a rambi zwone hezwo. Muthu a tshi khou ṱahelwa nga tswina na zwiṋoni hai na Khosi yanga ye nda luvha muṅwe muṋe Timothy. Shate, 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 shate. Renda Yesu muya wanga. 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 Zwino ṋamusi nṋe ndi khou ri rabelani na khoḓani ri konifha uri ni face a future boldly, like I have said, confidently and victoriously. Only, this only is a bone of my bone, flesh of my flesh. U gugula nga maanḓa musadzi a sina tshithu. U gugula a vha tendi, a vha munna mini mini, a vha rengi mugayo, a vha rengi. Ha khou ṱoḓa mugayo, u khou ṱoḓa u ḓadziwa. I do not want to forget family ya Khoḓani. Ye ya ntendela uri Khoḓani kha ndi to mu dzhia woṱhe. Ndi dzhia itshi tshipiḓa ndi ri ndi khou livhuwa muthu wanga, khosi ya vhana.